Kaisa hwnkhe khoroksa bai thakya, pajon khainani tongo. Khwnagadi, nwng to hamjago le hwnwi phai phaikha. Hula da ayang nini prangsong agini paron borok da hom hom tubui phaitrwngno nai jang khe khaso khaso kiri tongkha. Masa bwsai bo kwrwi, kun bo kwrwi, bwsa bwtwi sing yakhu. Tam nang aro tong tongna sa. Hai khe to chao, phai rwkha khe bejal dang no hwno. O watwi abo kenjo ang khwrwi hakor mai hai. Watwi thagwi hakor mai hai deng tongno mwlang mwlang abo se kiriwang. अब ये कौन है बे? Ang aroni phaikhe cha sakha. Ono bai program thangmani dino bo mangso chana mungjago hwnwi haino rang 500 500 san tonglaio. Hakhe mangsa GBM ni rangno pairwi nai tongma khe borok. Asole GBM khe bwswk hapkha ba? 5 lakh hapkha. 5 lakh hapkha? Hwnkhe bo ang bo yakarwi mankha la chakri. Tam kobor kobor kok sai tong, ta hai yakarna sano. Buli chakri naituk si naituk si mayang tongo, nukhe yakarna sai tongo. Khoroksa phano nogo tongno wngnai bwle. Chwrai khonai wngano. Sap sapnai chwrai khonai rokno hai yang yang chul chal guri tongbaino. Taisa hwnkhe khoroksa bai thakya. Pajon khainani tongo. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? Ang khe nang kak tongno muchungyo. Khatang moheng ta. Wai hatal hatal logo sei rohorjak phuru. Ang khe logi thangla. Aswk hati bag haile logi logi twi tongo ta. मस्त जोक मारा। Oi baba, bathaka de. Nin dalan no. नहीं जम्मू, नहीं जम्मू। O boba Bishal bai se Koyampara o thang ble. Tani thang. Boro bwrwi aro Koyampara o chakri khai chamri kana bai thango. गजब बेइज्जती है। Nok jaga rok thisino, para rok thisini. Nok jaga le saimaya to Koyampara o. Mithok khe nang juta kaje. Hari ang juta kaje, juta kaje.